Agus sama semua ini hotel. Kalo dorang so tidak kase beda ini bacot hotel ini, eh. Sini, sini. Di mana ini? Eh, so tasinggal. Allah, astaga, dari mana nih Pak Guru ini? Dari tadi dicari-cari, Pak, minggir kemari, minggir kemari. Itu dari mana? Ada cari-cari nih, Pak. Iya. Torang iya ada maso di Masjid Nabawi kan? Ya. Ada maso di 18, torang ada batitip sandal. Serta kaluar tidak ada itu sandal. Tidak boleh begitu, Pak Guru. Pak Guru, kalau masuk, lihat dulu pintu masuk nomor berapa kita masuk. Baru mau keluar. Baru mau keluar di pintu itu juga. Iya, saya bilang salah, Bapak, kalau begini. Bagaimana tadi tipa bawa tu terus, terus, terus. Makanya banyak orang yang salah, sandal tatinggal apa, karena dia tidak tandai itu. Kemudian lihat kemari, lihat kemari kita masuk di pintu mana. Torang kan taputar-putar bacari hotel, torang lia ini hotel rupa sama karena dorang cat yang sama ini hotel. Iya. Tidak ada beda, ini kuning, ini biru, itu. So itu makanya ada titik tanda, tidak boleh dibiarkan cuma kita jalan. Ini tipa tau kesan ini sapa? Ini anggota dewan ini. Anggota dewan, bukan tipa kira bahwa anggota apa ini. Ya, jadi begitu, Pak Guru. Kalau masuk, lihat dulu pintu mana kita masuk. Seperti di depan ini, Pak Guru, 328. Kita masuk di situ. Biar ke mana kita masuk di masjid, keluar cari 328. Putar saya tadi, Pak, itu panas sekali matahari. Nah, itu dia. Saya sudah dua kali datang di sini, Pak Guru. Mau ketemu dengan Pak Guru. Hei.